Caiff y cyfrifiad ei gynnal gan y Swyddfa Ystadegau Gwladol unwaith bob 10 mlynedd, ac mae'n rhoi darlun i ni o'r holl bobl a chartrefi yng Nghymru a Lloegr. Mae'r ystadegau sy'n cael eu cynhyrchu o'r cyfrifiad a data eraill yn helpu'r llywodraeth, awdurdodau lleol, gwasanaethau iechyd a busnesau eraill i gynllunio gwasanaethau yn eich ardal chi. Mae'r rhain yn cynnwys gofal iechyd, trefnidiaeth, tai, addysg a manwerthu. Drwy lenwi holiadur y cyfrifiad, gwnaethoch chwarae eich rhan wrth greu darlun gwell o bob un ohonom. Mae ein holl systemau, staff a chyflenwyr a'n ffordd ni o wneud pethau yn dilyn safonau caiff y llywodraeth, sy'n rhoi'r hyder i chi ymddiried ynom gyda'ch data. Mae eich cyfrinachedd yn cael ei ddiogelu gan y gyfraith. Mae hyn yn golygu na all eich data gael ei defnyddio gan y llywodraeth i effeithio ar bethau fel hawliadau budd-daliadau, cais preswylio, statws mewn fideo na threthu. Unwaith y gwnaethoch gyflwyno eich ffurflen ar-lein neu'ch ffurflen bapur, gwnaethom ddefnyddio eich gwybodaeth fel eich enw a'ch cyfeiriad i wneud yn siŵr mai dim ond unwaith y caiff pawb eu cyfrif. Rydym yn gwneud yr holl wybodaeth yn ddi-enw cyn i ni gyhoeddi ystadegau. Felly ni chaiff dim o'ch manylion personol eu rhyddhau. Caiff eich cofnod yn y cyfrifiad ei gadw'n ddiogel am 100 mlynedd. Mae'n bosibl y byddwn yn ategu'r cyfrifiad ag wybodaeth ddi-enw arall i greu delwedd fwy cyfoethog o'r boblogaeth. Caiff y data hyn ei diogelu'n ofalus iawn, fel y caiff gwybodaeth y cyfrifiad ei diogelu. Maent ond yn cael ei darparu i ni mwyn cynhyrchu ystadegau. Rydym i gyd yn defnyddio gwasanaethau cyhoeddus a lleol. P'na yw hynny'n ymweliad ar meddyg, mynd ar plant i'r ysgol, teithio i'r gwaith neu brynu bwyd yn yr archfarchnad leol. Drwy gymryd rhan, rydych wedi helpu sefydliadau i gynllunio'r gwasanaethau sydd eu hangen ar bob un ohonom, nawr ac yn y dyfodol.